uso matua whawhine o te whaatalo whatu. O te whaatalo whatu ia te oto uma i le seminai lunga o le upenga tawhailangi. O te whamoemoe o le awhaatau nuina i le nei semina ina i whaatuputele ina ai i lo tātou whaatuatua. Tau ini whaatasi mai le atua malona ngangpa ia ai tātou tele a mata si o tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi o mātou wheloa i nei i o luma. Mātou te whaafitai i lawa whio i le taimi o etu ina mai, mātou te soso i nai i a wafionga. Tasi ai mau mātou uso i le larolangi a toa, i le nei malama o etu ina mai i a mātou. Ma o le nei semina o loa amataina i le taimi nei, i e whaatasi mai mātou. Whaamanuia i a mātou, whaamanuia i mātou uso matua whawhine, o ia i larolangi atoa e malau e kalesia. Tauini i whaatasi mai loa nganga mai lona amatanga sa i o lona whaaiunga o lo mātou te talo lea. Whaamangalo mātou ngasala ono i Yesu mātou te talo atuai. Amene. Alors le sujet que le frère Ben Ma ole autu ua tuina mai e le uso ia pen ia te au. Ua whaautuina whaapea o au ea o se Leoleo alo uso. Pea tātou tilo le nei autu. O le memo mua o le autu o le mata upu le nei o se fesili. O ai na mua fesili ngia le fesili. O tātou sila fiaina o le nei fesili sa fesili ngia mua e kaino. Whamata e saoa. O la tātou whaanga solo tātou te malamalama e whantau le tala ia kaino. Ia ma tātou tu fesili ei pe aisea. Na fesili ngia ai e kaino ia le fesili. Aisea ua ia tau tala ai whapea. O le au tūna na o le tātou ia inei o tātou i loa po o le ale winga o le nei fesili. O au ea o se leo alo uso. Aisea na fesili ngia ai e kaino le nei fesili. Tātou mau mua o le a tātou so i nai ia le tale whatatau ia kaino ma apelo. I le tusa ke nese ma tau poe wha au lono wha ipo iwa o lo watusia. O feta la yatu iova ia kaino. O fea o iai apelo lo uso. O na tali mai lea o ia. O te lei loa. O au ea le leo ala uso. O le fesiri mua na fofonga ina i lea tua ia kaino. O fea o iai lo uso apelo. O le asa utari. Whamata le usila fia i le atua le mena tupu i le auso le nei. O le mea moni i oe na ia sila fia ina. Ai se ala na fesili ai le atua i le fesili ia kaino. O fea o iai lo uso. O le aso manatu iai. Ai se ana fesili ngia ai e le atua le nei fesili ia kaino. O fea o iai lo uso. Tau te iloa. Na whaatali le atua i se tali tuma oti mai ia kaino. Ai pei tai o le ale tali sa whaanau le atua e whaafofonga iai. I le tusa pateriakam perfeta le tu lau e fitus fuma le fitu pa kalafa tolu. O lo ta uai na tuina atu e le atua ia kaino le avanoa e whaali ei hana ngasala. Na iai le teimi na tuina atu ia teia ina ia toe sa ili ai. O le mea le na fina ngalo ai le atua. Na fina ngalo le atua ia kaino ina ia salamo mai ia na ngasala. Ina ia salamo i le mese se sa ia faya. Ma o le mese se sa ia faya o se mese se tele lava. Ma ilona whapea mai o au e o se leo ala uso. Ma na iloa le kaino le anga sala sa ia whatino ina. Ao tātou whaau i le sitanga lava lea. Sa iloa e kaino le te le o le ngaluenga na ia whaia. Ma le pepelo na ia whaia e nā tia ai. Ai sa fau vale lava o ia. Sa le toi tolo po ina le whaasalanga. Na iloa le kaino ua ia pepelo i le atua. Ma na iloa o le salamo. Whai mai le whaawawina o le sitanga lava lea. O le si fofonga pa ia lava lea sa whaalongo iai mo le hapopo inga na ta ua umama iai upu matautia. Ma o le nei o fetu uina oe mai le lau ele ele.
O le ele lea na tatala lo na ngutu e talia le toto o lo uso mai lo lima. I le tusia kenese mata upo e wha a lona whai po sifuma le tasi ma le sifuma le lua. O le nei ua malaia oe mai i le ele. Ua whaamanga mai lo na ngutu e tali ai le toto o lo uso mai lo lima. A enga lua i le ele. E le toi fua le lei mai o na fua i ate oe. E a vea oe ma mau solo ma wha sewa loa ina i le lalolangi. O kaino ua wha mala ia ina i mea uma na te whaia i lungo fonga ele. I ana pisi nisi uma, i mea uma o le a ia tuto ina, ua filifilia e le atua ina ia wha mala ia ina o ia. A e tasi le mea e te tauno tātou mana tua ina. Na toi tu uawa noa le atua i lona ola. Pei tae ina ua ia whaia le nei anga sala. E le i filifili ai le atua ina ia whasiotia o ia. E se le matalasi o le alofa o le atua. E sawa. O le fesili, ai se a na lefa umatia i le atua kaino. Ai se a na toi tu uawa noa i le atua i lona ola. I le wha au ai i le sitanga mai le anga waruanga. E hui lava ina sa iai ia kaino i ana solu ngā tū la fono le tala whea ngai ma le whaasalanga o le oti. Ai sa whaasawina lava e se whaaola alofa muti vale lona ola ma tu watu ia te ia lewa noa ina ia salamo ai. I whiri le atua ina ia tuua wanoa pea i lona ola o le fesili ai se a. O lota ua ina i nei na tu ina ato le atua ia te ia lewa noa ina ia salamo ai. A tato whaawawina i le sitanga lava le tasi. Sa ola kaino. Aina o le wha aina lava o lona loto. E ati na e ai le fauwa le whaasanga i le pule pa ia. Ma avea ai o ia mata iulu o se laina o tangata ngasala o e loto ma losi ma lafo ia. E le ima whaia o na maua ina e kaino le salamomoni. Pei tai o lo fai mai le si itanga o ia na avea ma taitai o e ngasala. Na sila fia ele atua le mea le nei. O le mea moni i oe. Na sila fia ele atua. Ai se a na whaatanga ina ai o ia ele atua e whaia le mea o lo o ia manao e whai. Ai se a lava ua whaatanga ina ai o ia ele atua e whaia le nei mea. A o sila fia ele atua e leo o ia kaino se salamo. Ana muli ane ai a vea o ia mataitai o tangata sala. I le whaawa wai i le si tanga lava le nei. I le whaasa o ino o le ola o le urua i whasio tangata. Na tuina mai ai e le atua i luma o le atu lau uma se le sona e tau ave ai le fina unga tele o loo iai. Ina ia tau au whai le fina ngalo o le atua e peo na ia sila fia e whailoi na mai i le lolalangi uma. Ina ia mauti noa mai loa uma e tangata. O loo iai le fina unga tele i le vao le lei ma le leanga. Na whaatanga ina o ia e le atua ina ia ola, ina ia iloa ma maua ai le whaatuatua o na tangata. Ia tofo ina ai. E se a lava ua tali mai ai kaino i le nei awala. Tau no tato iloa mo tato malamalama, pe ai se a ua tali ai kaino i le nei awala. O au ea o se Leoleo ala uso? Ai se a ua mawhai o na whai e ia le nei mea. O a taimi e masaini o na tatou tali ai whape nei. Au e o se Leoleo ala uso? Tatou te tali e whape nei pe a o se taimi tatou te fia ai? Le ai. E tatou te tali whape nei pe a whai ua o le ita ia i tatou. O a ue se Leoleo ala uso? E fōlinga mai o se vesili lea e amataina ai se whainga misa. I la tusia ke nese mata upo e wha o nono whaipo e lima. Ai pei tai o kaino malana taulanga ua ia le sila iai. Ua ita te le ai lea o kaino ua wha u lava o na mata. O wata ua il soa whai taule nei o kaino matua i ita lava. Ana tu ina atu le tua ia te ia le fautuanga e pe ona ta ua le whai upo e fitu. Pe a whai e te ami o le lei
e te le maua ea le fia. Ai awhai e te lea mio le lei. O lo ta oto i le whaitotoa le anga sala. E wa i atu lona manao i te oe. E te pule fo i te ia. Ona o kaino e le i whaia e ia le a mio le lei. O le whaitotoa o lo ta oto ai le anga sala. Le whetalainga le a le atua i te ia. E wa i atu lona manao i te oe. E te pule fo i te ia. O lo o fautuaina o ia e le atua e te tau ona e manu maloina lo loto ma lo tangata. E te tau ona ia manu maloina lo naita. Ia manu maloina ai lana ngasala. Peitai na te le mawhaia o na whaia. Ma ona o lea lava ita. Ma ona o lea lava ngasala sai to tonu ia te ia. Ia whiriwhiri ai ina ia whasiotia lo na uso a pelu. E a tatou tala noa whaalalau tele, so se tangata lava ita. E le mana o e sause te tala noa atu ia te ia. A ole mea tonu lava lea na tupu, e peona ta ua ile whai upu na so ai. Ua whai mai foi kaino ia a pelu lo na uso. Ua iai foi la ua ile whanua, o na tu lai atu leo kaino ia a pelu lo na uso, ma whasioti ia te ia. O a pelu o le tofo ngasili lea mo kaino. A sava ai pe wha amata na te manu maloina lo na ita pele ai. Tai na nga ia tuai loa kaino ma whasiotia ia lo na uso. Ai le mawhai o na tulafo ina i tātou e le atua e mauti noa na te tuoina mai pea e se fautuanga mo tātou. O le a se fautuanga e au mai le tuspa ia e whatatau i le ita. I le tuse e feso ma ta apoi wha, au lono wha ipo los fuma le ono ma le los fuma le fitu. A auto wita, au o le anga salai. Au ane ngoto le la o ita pea o tau. Au o fo ina itu inatu o tau se me mautu ai le ti apolo. A tato malama i le wingo foi upu nei. O le ita ma le whaasa waa, e taita ina i tātou ina ia whaia lea ngasala. Mea tonu lava lea na tupu ia kaino. O le ita e ma whaia ai o na tātou avatu lea wanoa i le ti apolo na te manu malo ina i tātou. O le tūlanga moni lava na oo ia kaino. O le si sua whai tau e whaamaunia ai le mea lava le nei. Ta oto me ta upa luas fuma le iwa o lono whai upa luas fuma le lua. O le tangata ita ngō fie na te whaatupuina le misa. Ma le tangata lotoa na te whaateleina solinga o le tūlafono. E tūsai ma le soa whaitau. O lono winga o le tangata ita na te whaia le tele o angasala. A o le ita foi e mawhai o na awhia i tangata. Pe o na tātou whaitau i nei. O le tangata ita e na te whaatupuina le tele o angasala. Whaamata i mawhai le ita o na awhia i tangata. Se whata oto me ta upo luas fuma le lua, alono po luas fuma le wha, ma le whai po luas fuma le lima. O lo ua whai mai. Awa nei whewhaua i ma le tangata i tango fie. Awa whai lua te o ma le tangata lotoa. Ina nei e wha o ao i o nala. O na mawai lea e loa nganga i le mai lei. O lono winga a tato whewhaua i ma tangata e mai taita ngō fie. O le mai lei lea i o tātou wanganga. O le ita, e tele lava o nā awhianga. E te tau na tātou sa ili i awala uma, ina i awa ne i o tātou wita. I awa foi nei whaaruina o tātou taimi matangata e mai taita ngofie. Na tātou tilo i se tala. O se tala e whaatatau i se tangata tauta ua o lo iai li tuspaia. O lona ingoa, o Mose. E ai e se taimi i le soifuanga o Mose sa mauai e ia le mele o le ita. Ioe, e matua tele au taimi na mauai e ia le mele o le ita. Au le atatu tala noa e whaatatau i le taimi na nga salai Mose mai ilona o langa atoa. Whai mai le whamatalanga le nganga waloanga. Ina ua mui Israelu i le atua, ma whaasanga i a Mose, o na sale mawhai o na maua se vai.
Sa lato tu ua ia o ia i le taʻitaʻina atu o i latou e fasiotia i latou ma latou whanau. Na whaafafongaina e le atua ha latou muimuinga. Ma fetalai mai ai o ia ia Mose ina ia fetalai atu i le papa ina ia maua ai e tangata le vai. Sa tae Mose le papa i le ita ma ave ai le mamalu ia te ia lava. O tātou talanoa i e whatatau ia Mose, o le a lana me se sa ia whaia. Ai o le fesili e pito sili o na tā ua. Ai se a na ia whaia ai le nei mea. Le tūlanga o tupu mai. Tau salaina ai Mose i le se. Vai o ia i le tele mui mui e tangata ia te ia. Mai tu sai ma le whetalai ngā le atua, na ia ave ai i lona to'o. Ma e au noa ma le fetala i atu ma tautala atu i le papa, na ia tā ai le papa whaalua. Na tautala ai o ia i upu winga ma whaapea mai o le awala nei e ma whaiona e au mai ai le vai mai le papa. Na fetala i atu le atua i ate ia o le taimile nei e te tau ai ona e tautala atu i le papa. E tai e le i whaalongo Mose i le whaatonunga le atua, ma o le ale mea sa ia whaia. A ia tā ina le papa whaalua. Ai pei tai o le ale vaenga tonu nauna ia ai o ia, ina ia aua ne i usi tai i le atua. A tātou suoso e ina ma le mau tutu ma le manino le lei, e tātou te mau ai le tali sao, na mafua mai on olona ita. On olona ita tele ilo whanaunga Israelu, una ina ai o ia ina ia leo si tai i le fina ngalo le atua tato mana tua le lei na monu muliani na ia fai mai a tato mana nao e au mai se vai i mai lena i papa au lo tu sia pe tai o Mose na muli i le tūlanga na tu ina mai i lona lava loto ia ave se ina mai ai le mamalu sa te tau na tu ina atu i le atua pa u o ia i lalo o le malosi o satani a sa whaasaina ai o ia ina ia leo o atu i le nuu o le folfolanga. Na ave e se ina e Mose le mamalu e te tau o na tu ina atu i le tua o ia inga na maua muli ane ai o i ina na le mawhai ai e Mose o na toe hulu i le nuu o le folfolanga. O le nuu le na o kanana whaalitino. Ina ia mawhai ano tātou tau au whaia mea uma na tātou wa uina. O le ita o le langona lea wa tuina mai e satani e mawhai o na ia pule ina ai o tātou tangata. O le tūlanga lea na o ia kaino. Ma o le tūlanga fo ile na tupu ia Mose. Pei tai o le tātou mata upu o lo whatatau ia kaino. Tu sai malana tali na ia tali atuai i le atua. O au e o se Leoleo alo uso. E le ngata i lea o se tasi mea o tātou wa uina mai. O le hita na te una ia i tātou te whaia le angasala. Ai na o le paule mea ma whaia o le tātou sola ese mai ai. O le tātou muni lea i le fautuanga mai le tua. O lea fautuanga a whai e te lea mio le lei. O lo ta oto i le whaitotoa le angasala. Wa i atu lo na manao i ate oe. E te pule fo i ate ia. O tuanga le na tu ina atu ele tua i a kaino. O le fautuanga fo le nei o loo tu ina mai ele tua mo i tātou. Te tau o na tātou manu maloina le angasala. E pei o na iai fo i le ita. A e whape feo na tātou whaia. E tusia mātai o mata upo luas fuma le ono au lona whai pe whaas fuma le tasi. I au tō mātaala matatalo. Ina ne i o mai le whaososonga ia te o tō. Ua manao iai le loto, a o le tino ua vai. Tau ina ia fesosoani mai le tua, ne ia mawhai o na ia tu ina mai ia i tātou le malosi, tātou te manu malo ina ai ia le angasala. Le angasala leo le ita. O le ita na te taita ina ai tātou i le mai lei o le angasala. Pei tai sa lofa le tua ia kaino. Pei tai e le whiriwhiri o ia i le atua. Tu ina atu e le atua ia kaino se avanoa. Tu ina atu ia te ia le avanoa ina ia mawhai o na ia ola umi ai.
permis tusa lava pe uanga sala. vivre. A o le mele ne te tauno tato mana tuaina uso matua fafine. O le atua o le alofa lava ia. O le atua o le anga le lei lava ia. O le atua o ia na te whaia me le lei mo i tātou. A e mawhai e ia o na fisosoania i tātou i whao so songa uma. Na te mawhaia o na ia lave ina i tātou mai i anga sala uma. Ma e na uia fo i lea na te mawhaia o na au maia le malosi ina i o tātou manu malo ai. Lau ta talo lea mo o tau uma. Tawini i whamanuia mai le tua ia i tātou uma lava. Ono le suafo Yesu. Amen.